Hai guys, hari ini aku akan membuat slime ini. Ini tuh kalau yang di aslinya, ini adalah cotton candy slime. Ini kayak foam, dan warnanya ini kayak pink. Kalau di kamera kelihatannya cuma putih. Dan ini itu mini tutorial. Ini nggak bakalan pakai banyak apa sih? Nggak bakalan pakai banyak banyak banget lem. Ini cuma pakai setengah dari lemnya. Aku sih lihatnya itu setengah sih, tapi bukan lem final yang besar itu ya. Oke, mari kita lihat bahan-bahannya. Clear glue. Pewarna apa aja? Hari ini aku bakalan pakai painting, dan ini tuh namanya glass deco. Ayo dia lulur pengantin. Sabun biore, ini sebenarnya sabun biore, tapi aku taruhnya di tempat kayak gini. Dan air sebenarnya, tapi airnya kan aku nggak tahu taruh airnya di mana. Jadi aku bakalan ambil airnya di wastafel aku. Oke, sekarang alat-alatnya. Mangkuk atau wadah lainnya, yang penting itu tempat untuk membuat slime-nya. Pengaduk. Sekarang mari kita mulai. Pertama, masukkan lem kalian. Punya aku nggak terlalu banyak ya. Ini lemnya masih ada. Lemnya jangan dulu dibuang ya, kita bakalan simpan. Kita bakalan pakai nanti. Dan kalian masukin pewarnanya. Terserah mau seberapa. Lalu ambil sabun dan lepernya. Ambil lepernya. Aku pakai sendok teh. Ambil sedikit atau setengah. Lalu masukkan. Lalu diaduk sampai merata. Jika sudah seperti ini, masukkan ayu dia lulur pengantinnya. Ini sebenarnya kayak mau pakai magic glue gitu. Tapi tenang kok, dia bakalan jadi. Ini slime-nya kecil banget kan, tuh kalian lihat. Ini udah menjadi slime. Maaf ya suara TV. Guys, slime ini udah jadi. Belum sempurna sih. Nah, terus masukin airnya. Bentar ya. Aku udah masukin airnya. Tuh, lihat ini ya. Tuh airnya. Dan kalian aduk slime sampai slime-nya ini tuh mencair. Aku bakalan liatin gimana prosesnya. Yang kalau udah setengah ya. Maaf. Ini guys udah setengah, udah ada foamnya. Terusin sampai jadi cair betul ya. Guys, ini udah jadi foam ya.
udah jadi foam beneran lah. Ini slime yang tadi. Ini tuh karena sabunnya makanya dia jadi foam. Jadi besar kan? Sebenarnya waktu aku buat itu lebih besar dari ini. Nah guys, karena aku rasa ini udah mau menggumpal, aku tambahin air ya, sedikit aja. Hai guys, aku udah balik dan ini maaf. Ini udah cairnya bagus. Sekarang ini yang paling aku suka buat bikin slime-nya, masukin lem. Sedikit-sedikit dulu, beneran sedikit. Dan diaduk lagi. Nah, sekarang kalian udah boleh nih tambahin sabun sama lemnya sampai slime-nya itu udah jadi. Jangan. Aku mau masukin sabun. Sabunnya udah mau hampir habis. Aku bakal tambah lagi sedikit aja. Aku balik lagi dan ini sabunnya udah ditambahin. Oke, kalian udah lihat itu udah ada. Itu. Dan diaduk deh. Dan dia lebih menggumpal. Lebih besar gitu. Pokoknya tambahin terus sampai slime-nya itu udah jadi ya. Ini guys, slime-nya kayak udah mau jadi. Jumbo banget. Oh ya, yang slime satu itu aku tambahin lem lagi. Karena lemnya itu kayak bikin ngeras gitu. Oh ya guys, aku ini terinspirasi dari magic glue. Dan itu aku terinspirasi dari KL12. Dulu itu nama channelnya Kawaii Lollipop 12. Tapi sekarang kayaknya udah ganti jadi KL12. Aku lihat kan dia itu pakai sabun-sabun gitu. Nah guys, ini slime-nya udah jadi. Aku udah aduk-aduk. Tapi belum 100% jadi. Dan ini teksturnya masih kasar-kasar. Tuh, aku bilang ini cotton candy karena di part di sininya itu dia itu kayak cotton candy. Maaf ya, ini sedikit lengket seperti yang kalian lihat. Tapi tenang, dia bakalan gak lengket kok. Ini aku bukannya mereview main ya, tapi ini mereview. Bukannya, tapi
Ini cuma melihatin gimana supaya slime-nya itu jadi bagus. Main-mainin. Oke, ini udah stretchy dan teksturnya udah boleh-boleh. Oke guys, jadi slime ini udah jadi. Thanks for watching my video. Jangan lupa like video ini dan subscribe. Bye.